Hello sopite, welcome back to my channel. Tuni hin gamsung thuboi le boi, gal le tol adeh a, Meitei action te toh ahung kidou diu dan, gaothu kisei ho ahung guilhun dan le mabana ahung soh ding dan, gaothu kisei kilakhom ho abanban in na ngaikhom kit u hite. Hiche gaothu kisei ho hi Pu Thangkam Themgao, Pu Chomlhun, Pu Kamkhohen, GMFDI thupun, Pu Paokholet le adang dang ho hung kilakhom ahin, hiche thusim kiseidoh theina dinga support in bol ma kipa thu kahin phong e. Akhatna, gal um ding kisei masa ho na ngaikhom kit u hite. Tuchung action te toh ikidou nau hi 1973 kum langa Thangkam Themgao in aseidoh masat ahitan, ahin koiman ana tahsan pon. Chule Pu Chomlhun Haokip in jong ana sei kit in, aban le Pu Kamkhohen in jong 2020 lam chun ana seidoh in, ahin koimachan ana tahsan kit pon ahi. Ahin tuhin gal ahung um phat in, athusei ho aguilhun dan hi muthei tah in ahung kilang in, hiche ho chu abanban in na veu hite. Akhatna, Thangkam Themgao. Pu Thangkam Themgao in Imphal khopi sunga Sanjenthong lei pahcha hung soh ding, lei saotah ni hung kidoh ding, chubana lei khat jong hung kidoh be ding. Hicheng lei ho thum hi Imphal khopi sunga ahung kidoh doh teng le thinglhang phaicham gal kipan ding, hiche gal chu galpi hiding, kum le lha sottah lutna hung kidou diu ahi, ana tin. Tun ivet le Pu Thangkam thusei bangin Bir Tikendrajit Flying Over Bridge chu November 30, 2007 kumin ahung kidohdoh in thenso in ana um in ahi. Abanin Sanjenthong lei pahcha hung soh ding ati bangin jong akisem hoi in November 18, 2015 ni chun ahin thenso kit tauvin ahi. Abanin Nongpok Thong kiti kenga lemna Kangla a kona KR Lane chu ahung kidoh lut kit in 24th March 2023 ni chun ana thenso kit tauvin ahi. Hiche banjom in jong Manipur a Jiribam to Imphal Railway Project lei sangpen loi chu 2023 kum le jo din thulhuhna ana nei kit un ahi. Hibang chun hiche lei ho ahung kidohdoh jouvin Pu Thangkam thusei bang chan in thinglhang mi Kuki ho le phaicham mi Meitei ho chu May 3, 2023 ni chu gal ahung kipan in tuni geiyin ikidou jing nalai un ahi. Anina, Reverend Chomlhun Haokip. Pu Reverend Chomlhun Haokip in jong Kukite toh Meitei te ahung kikhen ding dan ana sei in, chubana India a kona ihung kikhen diu dan jong ana sei kit in ahi. Tua hi Pathen in Manipur toh ikhen diu, India toh ikhen diu va Pathen natoh ahi. Biren jong akipalsa ahitai, Modi jong akipalsa ahitai. Thil jouse Pakai Pathen thaneina ahi. Hibang ma chun May 3, 2023 ni in Kuki le Meitei chu ikikhen un atumtum in um tauvin ahi. Athumna, Paokholet Kipgen. Amol lem tasa Paokholet Kipgen in jong Meitei te toh ihung kidou uva, Meitei ten Kuki kiti photphot atha uva, asuhmang diu dan chu ana sei in ahi. Hiche Haolen phai gam keu lou ding, Meilhon tua hi Kuki kiti chenna jouse hi abona lahdoh ding ti hi lungthim neitah a bol u ahi, tutua jong agon u ahi. Ipi asei tam, Ibobin, Kuki te demand jong Kuki mina demand kiti ipi tam, nisa, solam a alhum popo le hithei det tan ahi. Agam hi choh a, politics a bol a, bona suhgam ding, delmang ding, idea jat jat podoh a, marketing jat jat bol a, agam hi Meilhon lou gam a bona, achanu jong eiho ji, ajinu jong eiho ji, amaho jong eiho soh a pan ding. Electric in bon a bon ding, gari bon a bon ding, tolop bon a bon ding, pesa chumchan bon a bon ding, heta suhgenthei ding, chenna, gena, mun a koi umsah lou ding, gamlei a thecheh ding ahi ti hin, Meilhon lunggel nasatah a thilgon ahi ti, keima tah in kahedoh in ahi. Ipi kisei em ten het lou piu. Anaho sanga Meitei jong thunei jo ding a um. Anaho bina kichop lot lot. Amore a in jakhat che che che, anaho in sang ni che, a jeng na kibol lel kheu. Chuti ahile dangpi in lo ta di vem. Ha? Na dei uva Meilhon na accept nan nei diu chu. Ha, na nom hina ham. Kigel tang mipi ho. Na jinu jong ji, na chanu jong ji, na son hi diu chu. Pesa chumchan na mu nam. Meilhon min Kuki ahi chan uva kabol diu ahi ti tauvin ahi. Kuki pamban in a touba ta da na. Mizo ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ Kuki ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ chance ꯂꯩ ati lou vai ta ni. Alina, Pu Kamkhohen Kipgen. Pu Kamkhohen Kipgen in jong Kukite le Meiteite ahung kidou diu dan jong Gavin ana mun. Hiche hi 2020 ham a chun ana sodoh ahitan, ahin koiman ana tahsan pon ahi. Hiche gaothu aseina a Pu Kamkhoian in Meiteite hi kum thum tobang hung kigo diu ahi ati bangin, Meiteite jong kum thum ana kigo uvin, chubana 2023 danger point ati bangin May 3, 2023 ni in Meitei le Kuki gal ahung kipan tan ahi. Chukit le CM pa Biren in alamkai a agontup ding dan asei jong aguilhung chan in ahi. Thangtingjou sunga hin Henglep kijotmatna khat Jongmokot a um in. Hiche Jongmokot na khun waiting shed khat a um in, ngahmun khat akisah in. Hiche ngahmun, hiche ajang laitah a khu ka um ahi. Moreh Langkai so langa khun oging lentah khat ana hung kisah in. Meitei thingnoi mi sese le public leader sese le Manipur CM meeting anei tauve ahung kiti in. Mi vang kamu pon, a-o kajan ahi. A-o chu Meitei pao ahipon, ei pao a kaja ahi. Tichun hitin ahin seitan, Meitei thingnoi mi alen penpen pa chun table kang ale dan len khat na hi a-um u ahin, aseitan ahi. Tuni nikho a hi Manipur gamsunga hi jat len cheh thum cheng thu isei diu ahi. Hiche a hi Meitei, Naga, Kuki thu isei diu ahi, atin ahi, hiche lamkai len pen pa chun. Public leader ho le hiche CM pa chu a-upo lou hel ahi. Imacha jong asei lou hi. Meitei thingnoi mi len pen pa chun aseijin, tuni nikho a thu kisei ding hi nanop teitei diu ahi. Nop lou hithei lou ding ahi tin order alha tan ahi. Order alha tan hitin asei tan ahi. Jat len cheh thum asei nauva chun Meitei thu chu apan tapouvin, amaho ahitah jeh u chun Naga ahin pan tauvin. Naga te hi aboi beh pon ahi eiho dingin. Kuki te hi ini lungset, ini lungset uva le tuhin phaicham ilon vuh diu ahitai. Hiche hi i ilo diu hitam, ati tauvin ahi. Atiu, ati pet laitah u hin, hiche Manipur phaicham sunga Meitei chate luhan le husan hi eikingaisah tan. Mipi chu asou jeng tan ahi. Ami vang kamu kit pon ahi. Mipi chu asou jengin alunghan ginu chu ikingaisah u hi ning kital mama jeng u ahitan ahi. Ale hiche chun, Meitei thingnoi mipa chun asei tan, Manipur sunga hi Kuki chate eilon lut khum diu ahitan. Hijeh a chu Manipur hi keh thei ponte tin, ijat in kiting henlang, ijat in kingaito henlang, kibol jongle phachom taponte. Ajeh chu, ikihop teitei diu keh thotho ding ahi jeh chun, eiho ahomin pang taute atiu ahi. Ahomin pang leu hen, ideina teu chu ikilah diu ahi, ikikhenpi diu ahitai. Poh jou jong aum tapoi atiu ahi. Hijeh chun country le lenggam khel a hiche sese chu kikhen ding ahi e, ti hi, public leader ho kom le CM pa kom asei tan ahi. Ale chua chun aseijin, CM pa public leader ho jong khatcha chan jong complain jong abol pouvin, a-upo khatcha chan um pouvin ahi. Khasuh chu amaho dinga akinu ahi jeng tan ahi. Kuki te hitia ibol diu ahi. Hiche gal hi Churachandpur khopi hi thupi pen ahi jeh chun, Churachandpur khopi ikhet keh jou ngeingei uva ahile chun, adang jouse chu abaisa ahitai ti tauvin ahi. Hiche jong chu akhet dan chu hiti kit in agel kit tauvin ahi, asei kit tauvin ahi. Agal hi keihon kahin pat diu ahin, public hi thipchan a nahung um diu. Chule Biren in bol thei chan, Biren katin CM pa, a Biren hi hilou kahe deh pon ahi. Ma tulai tah CM hi jeh a chu kisei thu kaga sei kha ahi. Hiche Manipur thinglhang idalhah kon uva, ichedoh uva, nungah thum isuhsetna lang u. Hiche Marbel langa chu gal ibol diu ahi ti tauvin ahi. Gal in pat diu la chun kipan le hoi pen in tin abonchan hung doh thei tauvin te ti hi ahitan ahi. Athingnoi mi seseu le athal jouseu kakoudoh diu. Chutah le jan khat thu a public in hiche Manipur phaicham sung chu nalon vuh diu, gal nabol diu ahi ti hi kithulhuhna sem u ahi. Gal chu ahung kipan pai tan ahi. O hung kisam tan thinglhang langa. Gal hah nei, gal hah nei. Kanam mite ipanpi dingin hung uvo, hung uvo tin o hung kisam tan, o jong chu aging dong dong jengin o let dan dan chu aji aum pon ahi. Chuphat in KNO le UPF chu tun kilungto hih jongle kilungto tah in akon hon tan ahi. Akon hon in akon theng kei hon e. Thakhat sun le jan thip louvin gal chu hitin ahin pan uve. Kho ni kho thum ahin hal lhauvin. haosa ni le thum ahin that tauvin. Hiti gal chu ahin pan tauvin, akikap tauvin ahile, hapta khat sun le jan thip louvin akikap tauvin. Hiche gal hi, jona teitei dinga kum thum lutna Meitei lousing thutah a kikheng ahi e kitin ahi. Churachandpur khopi chu lenpen asu tauvin ahi e. Athil sei u chu, "ꯆꯤꯡ ꯇꯥꯜꯂꯣ, ꯆꯤꯡ ꯇꯥꯜꯂꯣ, ꯆꯤꯡ ꯆꯠꯂꯣ, ꯆꯤꯡ ꯆꯠꯂꯣ, ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯆꯤꯡ ꯇꯥꯜꯂꯣ, ꯆꯤꯡ ꯇꯥꯜꯂꯣ," tiuvin mi chu adal tauvin ahi. Chuchun public chun ano in, no chu in le lou avei seuvin ahal uvin, gari neite gari ahal uvin. Hi asumang thei chan in asumang uvin ahile, mipi chu atol chai tauvin ahi. Manipur thinglhang sese ahin Kuki chate chu ijam cheh tauvin ahi. Mol sese ahin, mol chung sese ahin. Chupet tah le hin network jong atha diu ahi kiti kit ahi. Mihem a mihem chu mol sese ahin, phaicham mol imu sese uva hin, mihem chu jan thim lai in idim tauvin ahi. Ong anin mol a kisamto tauvin, hitin akisei kit tan ahi. Thinglhang lang chu thina ham kiti, hinna ahi bouve, hinna ahi bouve, hinna ahi bouve, kanam mite akiti tan ahi. Kuki chapa kiti chu ano jou kei tauvin ahi. Paite, Zomi, Hmar, Zou, Gangte, Simte ti thu, Thadou ti thu um talou ahi. Kuki min a itho u ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Kuki hi kum thum lutna program agon diu ahin, ningkum ahitan tukum khove. 2023 khu danger point a kiphongdoh ahi ti hi nampin isuhmil lou diu ahi. Angana GMFDI thuphon. Hiche video hi gal masang langa GMFDI muna thuphon ana hin, hiche video a kimudoh dungjuiyin Meitei gal um ding hi ahung kisei dungjuiyin aguilhungin ahi. Number one ipi sem hi pi gal um ding ahi ati. Chi chu kasei ta chu me ajou lut lut dinga chi a chu kaginmo peh peh ta. A oi kahal kit hon kakichuli hon le. Kalung hon Pathen vin sol ei bouve kei hina dinga hung hilang nangni komen hung pong e ati ta chu. Hepi gal um ding ahi ati. Ni tahsan lou ham gal um ding ahi ati ta chu. Cha chu ipi gal amo ta chapang hon Kimi ho loi koi ko ho kini louva, Thadou Kuki ta, chapang ho boina ho po hi nasei ham, kati hon le. Nui chu. Hiche chu gal a kiti poi a naho kinilna mai mai bouve. Gal um ding ahi. Ahile li vei lang an sei phat u ahi Pu John hin ahi hi. Hiche hi Pakai a kon ahile thil khat um ding ahi ta keini jong hin kakituh hon a katao hon. Agupna, nupi khat in gal um ding ana mu. Hiche nupi nu hin Naga gal um ding jong ana mu masan. Chubana 2011 lang peh a chun Meitei gal um ding dan jong ana mu kit in ahi. Dik ji chun. Naga toh kigal dinga 72 chet a kamang um ahi ti da. Gosan le Goeng ju namang u namu kha u, natah u namu kha u. Gosan chu Naga ho ana hi, Goeng chu eiho ana hi. Hung kilhon khom, hung kina hi vo chu hita. Ju khom jing a. Chi chu Kuki le Naga hung kigal ding ahi ve ei ti chet le. Chomkhat jou a hung kigal pai ni. Kamang hi dik ji dan hi kidang. Chi hi so di kati le kana so man lou ahi. Thangkhosei koma jong president pa koma jong kaga che, ka pasal toh kache uva. Adam lai a, Langol a. Kaga sei. Lamtinthang koma jong kasei. Ahivang imacha sei lou pi. Ta nang bang hi ngaikhoh le sot a kasei ta hi dong. Kaseina na imacha ngaikhoh lou, ikigin lou jeh a meisal a hin submit u. Secretariat a hung po gu. CM Biren umna in a submit ding a hung kipo u ta chu Ngungal lang ho jong. Khamenlok lam khoi lang lang a Jaingangpokpi lam a hung kipo u. Ipi dia meithal na hung put ham. Submit hi vin Meitei ho toh kigalna diuva um hi. Ikigal teitei di kikutlap diuva hin. Pathen in ahilna 2011 a kamang chu top lou lai ahin. Kipan ding ahi, hung kipan ding ahi. Meithal kiging un katina sot a ta chu. Kaseina hi sot a ta chu. Mitlhi longa katao vanga, ei ngaipeh lou ta hi kilam tau hi la. Kikhutlap chi khel hi um dong. Kikhutlap hi ahi la. Akikap to to jong kikhutlap hi ta la. Asagina, Nu Lhunvah in gal um ding ana mu kit. Hitobang ma chun, Nu Lhunvah in jong gal um ding dan chu mangin ana mat kit in ahi. Hijong chu amu dungjuiyin gal ahung um kit tan ahi. Jingkah pha ngai tabang. Jingkah pha. Mu thei le ha chu. Ka mang chu sei thei ding a. Itobang phat pha ka mu e, Pathen ka thangvah e, masapen pen. Aban le ka mang ka sei ding. 93 kum a Naga te toh i kinah tan. Ka jan khat ka mang in. Isikon, chet kon in ka mang hi ti hin um in, ka mang a hi mojol, hampa dum jin jen lah gal a, ting phe khet kipha, Naga mi ni, Meitei mi ni, eiho Kuki te sunga, kou keiya kiti ama hi, ka neo a pet, atahsa ka mu lou. Alimit a chu ka mu hin, ama hin, dilkang khat akiten, dilkang khat akipoh, sangkhol a lou. Mumul asao, asao tah khat atuh kum a chu. Ati, athusei pa chu kija lou. Van, ahile thusei pa hin, tun Naga teni hung ding doh o, tile athal nga alu. Aban kit a, achomkhat a ka ngaito ta, ahin sei kit. Meitei teni hung ding doh o tile, Meitei teni athal nga lhu. Aban kit le, Kuki te lah a Tongkhoyang hin kit le, amin hin sei. Tongkhoyang hung ding doh le, ka kha lou chu ka gel le. Meitei toh phat khat le hin kina thotho re kati. Ka kho upa koma ka sei le, ei nuisat uvin. Kei la tuni chan geiya nom lou. Agetna, Naga nupi khat in gaothu asei. Hilai Naga nupinu jong hin Meitei gal um ding aseiyin, hibang chun aguilhungin, abana Nagaland a jong gal hung um kit ding jong asei kit in ahi. Chubana hiche gal ho hi Satanic houbung hon abol uva, asosah u ahi tin jong asei ben ahi. Na, last year bi Manipur te enika hobole bi dikhaise to na, ami revolution bi koi dise to, hoile bi etu bi log pai jaise. Etu nishina, manu nosto hoi ja piche te, manu mori ja piche te, prarthana kori dibo sa, shanti mangi dibo na, nahole Satan ketai dibo, eku matlab nai de. Manu na mora time te, dangor chakra war na ola time te, prarthana kora hi sob pra Isor etu khushi pai ase de. Anina, gal um ding dan ho. Akhatna, Pu Thangkam Themgao. Pu Thangkam Themgao in Meitei ten Imphal khopi hi Moirang a achon jou uleh gal ajo diu, achon jou lou uleh gal ajo lou diu ahi, ana tin ahi. Ahin tuhin Meitei te hin akhopiu hi Moirang a ahin chon jou diu ham, ahilouleh achon jou lou diu ham ti vang chu akihe tapon ahi. Anina, Pu Chomlhun Haokip. Pu Chomlhun a kon kimudoh dungjuiyin Indian government in Muivah le Meitei ho toh eihin suhto uva, eihin kidousah u ahi tin aseiyin ahi. India government in Muivah hi ahin til a, Kuki te hi ahin sat uva, ahin sat uva, eijo lou phat uva, Meitei te ho hi ahin tildoh kit ahitai. Hi galpi hung soh ding, India te chunga Pathen in bulsum ahin soh ding ahitan ahi. Central government in eisuhto uva, eikidousah ahi jeh uva hi, ama hi thipbeh a kihetmosah tah um ahi dan chu kicheh tah in akihedoh in ahi. Athumna, Pu Kamkhohen Kipgen. Pu Kamkhohen Kipgen in gaova ahin mudoh dungjuiyin Meitei ten Kuki te chunga gal bolna din kum 3 sung lut in akigong un, 2023 hi danger point ahi ati bangin May 3, 2023 kum 3 jouvin gal ahung soh in, chule Biren lamkaina a hung kibol ahi ding dan jong ana sei masan ahi. Chukeu chu hilouvin, CCpur langa hung kipat ding dan jong ana sei dungjuiyin Kangvai CCpur a ana kipan in ahi. Chukit le KNO UPF keu hilouva volunteer ho jong ahung jao ding asei bangin, khangthah khanglui upa nupi nungah thu umlouvin volunteer a ahin lakhom un. Mi tampi ahung pangkhom un, pan ahin lakhom cheh tauvin ahi. Chule Pu Kamkhohen Kipgen thusei bangin, phai sunga mi jouse chu akithat deh pon, tampi ahung sohcha jong aumna bana, athi a akoi ho jong ahingdoh a inlang hung kile jong aum kit in ahi. Alina, GMFDI thuphon. GMFDI thuphon a kon kimudoh dungjuiyin, Meitei ehsan hon galmanchah aguh a ana kikoi uva, ni 3 sunga suhmang ding eina gon dan u chu ahung kimudoh in, hichun CCpur langa in noi khat a leiko tunnel khat ana khutdoh un, Meitei te manchah tampi ana mudoh un ahi. Athumna, Panlah ding dan. Akhatna, Pu Thangkam Themgao. Pu Thangkam Themgao in aseina a, thinglhang phaicham gal hi thinglhang mite sese ahung pangkhom teng uleh Imphal khopi a miho hi pukhri a nga kivah bep kheh hung bang diu ahi ana tin ahi. Tulai thil umdan toh iga vet le, khentum neilouva lungkhat thakhat na bantha ihin jetkhom teng uleh, lunglet aum jin, ehsan te hi atahbeh in pukhri a nga kivah tabang bep asoh tauvin ahi. Hijeh chun sopite, kipumkhat utin lungkhat thakhat in panla khom jing u hite. Anina, Pu Chomlhun Haokip. Aman asei dungjuiyin, houbung lang hihen, arm organization lang hijongle, dinkhat a idin khom cheh diu hi Pathen thupeh ahi. Hijeh chun sopite, ikivaipoh nau group ho jong hi, ITLF, CoTU, KIM, JPO, Zo United, Extra ho tilouvin, khatseh in dingkhom u hitin, chule ithingnoi ho jong Kuki Army tin kipumkhat kit utin, chule houbung ho jong sumang utin, khatseh in bou kipumkhom taute. Athumna, Kamkhoian Kipgen. Hilaiya Pu Kamkhoian in gaothu ahin mudoh dungjuiyin, Kukite ikipumkhat uva, ikilungkhat diu dan aseiyin, chule Kuki mina ibon uva, ium cheh diu, chule ilungtup u imolso diu dan chu ahin seidoh in, Kuki mina galsatna, Kuki mina thi ihi jeh un, Kuki mina ima jouse hung kibol ahi jeh in, Kuki mina bou hi ima jouse hithei ding ahi dan chu ahin mudoh dan ahin seiyin ahi. Mata dam langa khun, Kuki chapa kiti chu ano chou kei tauvin ahi. Paite, Zomi, Hmar, Zo, Gangte, Simte ti thu, Thadou ti thu um talou ahi. Kuki mina ithoh u ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Alina, GMFDI thuphon. Alangkhat kitna GMFDI a kona thuphon kimudoh dungjuiyin Kuki nam mite khatna ikipunkhom uva, kineosah tah a Pathen ibel uva, itao u le ilungtup u imolso diu dan chu ahin phongdoh kit un ahi. Ali channa, nampi makho ding kisei ho. Akhatna, Pu Thangkam Themgao. Pu Thangkam Themgao in Meitei gal chu galpi hiding, achaichaina le nihsan chengte jouse hung panggom teng uleh, nihsan chengten galjona anei diu ahin, nikhat nilhum keiya ama ama nam jemcheh akivon uva, phaitol a hanla galjo lahsah diu ahin, aban vang athimin kamu thei tapoi atin ahi. Hilaiya nihsan chengte ati hi koima dang hilouva Kukite eikisei nau ahi. Hiche aphotchetna ho chu ahile, malai Anglo Kuki War a pu le pa ten ponsanna thum jeh uva chu nihsan chengte eina kitiu ahi. Aban le malai mama a pu le pa ten ponsan a dehpang ahiloule chalpang ana kan jiuvin, chubangin jong ithusim uva ponsan hi ana thupi lheh in, tugen jong imang jing nalai uvin ahi. Tun nam sepai organization KNF flag jong khu ivetna ahi ahile, ponsan ahina bana chiban jomin jong Kuki Army kiti ho jousen ameipum longa ponsan akihi cheh un ahi. Abanin Pu Thangkam Gao thusei bangin Kuki mite jong Pathen songin lungkhat thakhat in kipumkhat taute. Thuchih in unity is strength ati bangin kengkhat in dingkhom u hitin, malam no tau hite. Nikhat le galjona la isah uva, phaitol a loupi tah a ihin lop diu chu anai tan ahi. Anina, Pu Chomlhun Haokip. Pu Chomlhun in amudoh dungjuiyin, Kukite hi ikilungto uva ahile, Pathen in gam eihin peh diu dan chu ahin seiyin ahi. Israel Pathen in pupa gam leiset, Kuki country, Kuki country chu ta eipeh diu ahitai. Ka nam mite ho, kilungto tah in Pakai bel taute. Athumna, Kamkhohen Kipgen. Pu Kamkhohen in gaova ahin mudoh dungjuiyin, Meitei te maman anop ada uva, gam ahin peh uva, hiche gam chu Kukiland hiding, a capital chu Zalen gam ahung hi ding dan ana mu chu ahin phongdoh in ahi. Alina, Nupi Nu Gao thusei. Hilai video a kimudoh dungjuiyin, hilai Nupi Nu hin Kukiten gal ahin jo diu dan chu amangin ana mun ahi. Tua hi ho hin jo teitei diu ti nei. Jo teitei diu, jo teitei diu. Kisong lel pou te Pathen jal a ken kitem ngam e. Chi hi so di kati le kana so man lou ahi. Angana, Nu Lhunvah in gal jo ding ana mang mat. Hilai Nu Lhunvah in jong Kukiten gal ijo diu dan chu ana mu kit in ahi. Kamang hi ti hin um e. Kamang a hi Mojol hampa dum jin jen la gala. I ting phe khat ke pha Naga mi ni, Meitei mi ni. Eiho ko kite sunga tong ke yang kite ama hi. Kane va pet atahsa kamu lou. Seipa hin, tun Naga teni hung dingdoh o tile athal nga lu. Avan kit a, achom khat a khongai tu ta an sei kit. Meitei teni hung dingdoh o tile, Meitei teni athal nga lu. Avan kit le, Kuki te la a Tongkhoyang hin kit le, amin in sei. Tongkhoyang hung dingdoh le, akhut ai ta hi. Jui sam tabang a ko ong a. Ken hoi ta chu ka vet le, tu tin ka kha ta. Ta Meitei te to kina wa wa. Ka nam mite hoi, ga jo le na pu ti ti Pathen koma. Ka tao jo la la. Ti a ka tao ju hin, ka lung kham jo e ye. Agupna, Tuilong Phuisan. Hilai Tuilong Phuisan video kibolna a kon hin, Kuki ten gal ijo diu dan chu kicheh tah in akimu kit in ahi. Bol kit u le, video a kimu bangin, Meitei Tuilong pen hi, Chakong a kon in ajam don ahi, ahung dihna le, ehsan te hi, i ati diu vem. Angana, gam umdan. GA Garrison a kon kimudoh dungjuiyin, igam umdan u hi, hi alim a kipe dungjui ahi ahi. Hiche hi 1904 lai a kisundoh ahitai. Anina, Greater Mizoram umdan u, Paokhulen a kon na ngai u hite. Laldenga hin organize ahin bol a, Mizo min a kum nga lutna, achai chai a hi, Manipur a hung a, Manipur a cheng mi ho jouse chun sign na kai ta jeh u chun, direct a hung a, amasa Meirang khu, na, Mizoram, Manipur boundary a kai hin, Sekmai gal a Karwan a khu atan kit na, Pallel a lei a tan kit na, Laika chu Manipur. Chule, che kit na, Senapati lei a atan kit na, Solam a Leisan aga ho a, chukit bana, Chahsat, Maokon ho. Chukit teng le, Saiha pho Burma. Langkhat na, Thumlang a che kit na, Tuilong a jui a, Chakhakol a che a, Jampi, Buning ho jouse Changkel chan gei a che kit na, Mizoram ahi tan ahi. Athumna, Pu Kamkhoian in gao amu a kona Manipur gam ahung kikeh ding dan ana ngaikhom kit u hite. Ti tah ti koiman Kuki len jong eiseipeh kha lou ahin, tun vang amaho tah tah chun eipeh diuva asap u ahitan, amaho map ding chu hichan in akikai tauvin ahi. Songpi, Gamgi Dam, Mata Dam amat ding, Sugnu direct a, akap jang kei ding, Sugnu phaicham siro, sese ho phaicham khu akilah be ding, chutah la kaltou pe ding, Pallel a Moreh lang ijot le Pallel a mol khu, mol chung ileh ma ilep suh a vadung khat lei thupi tah kidon a khu hiche khu, kisachai nailou, kisemchai nailou hiche vadung tou khu, ahin kikaitou ding ahitai. Ahin kikaitou ding, Jaingangpokpi lang gei a lah tou pe ding, Sanakeithel, Dongsum, Kangpokpi le Ukhrul, Sanakeithel koma vadung khu, hiche khu a khu agit suh ding ahitai. Agit suh ding, che suh pe ding, Lhungtin, hiche lang khu akap jang pe ding, hiche a kona khu kaha het tapon, ahinla jang pet hi ding, Kangpokpi ahin lah ding ahitai. Kangpokpi ahin lah ding, hiche a kona khu Koupur jou abul khu ahin kimat ding, IT road khu ajui ding, IT road na kona ahin kilah, ajui ding, Koupur jou sese ahin kilah ding, khulang panga ahin kilah ding hinalai hi. Ahin kilah ding, Jei vadung a hung suh ding, Jei vadung a kona hung suh ding, hi, Leimata ahin mat ding, Leimata ahin tou jui pe ding, Leimata ahin tou jui na power house khu nahe uve. Chun, hiche Loktak power house khu ahin kaitou pe uvin, Leimata tou khu ahin kilah tou pe tauvin, Talai ahung len lhahna Talai vadung, Thangting jou panga Talai vadung khu hiche khu, abul khu, a Talai vadung khu ahin man touvin. Talai vadung ahin jui touvin, so, ana chan a hung lengdoh ahin. Ana chan a hung lengdoh, chea pat a khu jang pat a Songpi akosah uva hiche chang se chu alah u ahi. Hiche pam lang sese chu, silim a, Naga le Kuki kihom ding ahitai. Tua hi kanam mite, khopi semna diu chu hoilai khopi sem diu hitam. Thinglhang a chu, apetpet na hi lampi nasuh loi diu, lampi sem loi diu. Hijeh a chu khopi, laimun chu capital hisah ute. Amin chu Kuki len a ikipe ding ahin, Zalen gam ihisah diu ahi akhopi chu. Zalen gam ihisah diu hiche khopi a chu itou diu ahi. Nam KNF pa in Kuki len amu min, KNF Zalen gam amu min ahi. Atuhin KNF a chu o ding ahitan, lolhing ding ahitan. Ama chu Kukiland chu hung hi ding ahitan. Hijeh a chu KNA pa jong i Zalen gam chu capital semna diu mun chu, tu penpen a hoilai pha ding ham, CM touna ding chu, i capital diu chu, hiche lai mun ding chu, Zalen gam ding chu, tu pen a hi i semtuh diu chu thil poimo ahitai. Agupna, Kuki gam kimu jouva thilsoh kidang lhung ding kisei ho. Pu Thangkamthem gaovin, gaova amudoh dungjuiyin, Kuki ten Kukiland namu diu ahin, chomkhat vang nop nasah diu ahin, chejou le vangam lhung ding ahitai natin ahi. Hiche thu hi phatea igel a, ingaito a, thil umdan, Pathen thutep ho ahung guilhun dan ho toh hin ivet kah a ahile, leiset hi achaina lam ti chu, ni nunung lam ahi dan chu ginchat umdan ahi. Chuban jomin jong, Phaltual Thangtinlen Vaiphei post a kon kimudoh dungjuiyin, leiset a umna diu kum 7 bou avat tai tin, melhet lou khat in ahung sei e tin, post ahin bol akimu kit in ahile, hiche atah ham ajou ham vang chu akihepon, ahinla athu umdan hi atah ahi a le kichat aum lheh in ahi. Hijeh chun sopite, tuchung igal bol dan u hi phatecha ivet le, Kukite iha umnau gam ho, Israel lang hihen, Burma hihen, Manipur hile, gal hi aum soh kei in, alangkhat a ivet le vangset jong aumin. Ahin Pu Chomlhun thusei toh abah le, Pathen in Kuki nam mite dinga ahin gon joh ana hi in, hijeh chun lungneo pou hite. Chuban le Burma galsat KNA B PDF hon jong thusoh ahin bolnauva, gal bol ding dan ahin sei ho hi kipa um lheh in ahi. Tun Burma ahin, Manipur ahin, gal isat khum cheh un ahile, malai a ilungtup u, Burma hihen, Mizoram hihen, Manipur hihen, Chittagong Hill Tract hihen, mun danga igam ho khat le ihin gop khom uva, Kuki gam tum ihin nei diu chu hung sohdoh danin alimso chu ahung um tan. Ahin eiho mimal a kisona, thalpia ikisonpiu le vang, ima kan lou ding ahi. Hijeh chun sopite, nang Zomi, nang Thadou, nang Kuki ti umlouvin, lungkhat thakhat in kipumkhat u hitin, malam no tau hite. Chuban jomin, houbung ho jong khat seh seh in um ding ngaito hitin, chule thingnoi inei ho jong, Kuki Army tin, khat in um u hitin, chuban a ikivaipoh nau jong hi, CoTU, ITLF, JPO, KIM ho jong hi, ahithei le khat seh seh in kium hen lang, branch in joh kihom leu hen phalheh ding ahi. Chule tuchung video viral na ho a, nam sepai volunteer hon, Pathen avahchoi uva, Pathen songa gal abol jeh un, Pathen in eikithopi un, phattheiboh ichang un, gal ijou jing un, kipa aum lheh in ahi. Hijeh in, Pathen in eingailu uvin, vantil eihin solpeh un, galmi ijat ahung vang un, Pathen in meichang meilou bom lah a eivengdoh jing un, nam sepai ho athi amang aum ji pon, hijeh hin Pathen chunga kipathu nasatah phong u hite. Pathen in Kuki nam mite eingailu uvin, eikhoto uvin, eipanpi jing uvin, hijeh chun nam mipite lungneo pou hite. Pathen songin malam no u hite. Pathen in Kuki nam mipite phatthei eiboh jing u hen lang, eiumpi jing tau hen. Hichan hin thusim na chai u hiu tin, aban lang le thilsoh kidang lah khom ho ihin vet kit diu ahi jeh in, ana ngah hat jing u hite. Chule, hiche thusim kiseina a, seikhel bolkhel aum le Pathen min in na kingaidam to u hite.